Bia kä mal ni ti nath kä Nuɔr Online TV kä jɛn gua̱a̱th ɛmɛ banɛ ruac, banɛ cär ti gööl banɛ kɛ liŋ kɛ nhiam go̱o̱r jɛ ɛn ɣöö di yɛ la ruac ɛmɛ. Ruac ɛ tuɔɔk rɛy wec kä Unity State kä South Sudan. Rɛy wec kä Unity State ala tëëkɛ mi tuɔɔk thi̱n ɛn thɔŋ ami ala Unity State kä Bentiu cɛ nyɔc mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Bia thurni kɛ biak nɛn gua̱a̱th ɛmɔ kiɛ biak nɛn nhiamdɔ gua̱a̱th ɛmɔ. Kɛn thurni tɔ̱ ti gui̱i̱n kɛ tɔ̱ni ɛ nyɔc ɛ da̱a̱n ɛ ci wec ci jɛ däk ɛnɔ. Nyɔc cɛ di̱t ɛlɔ̱ŋ rɛy wecin wi̱ni. Cio̱l nɛy ti ŋuan kɛ kui̱ kua̱r ɛn da̱a̱n ɛn kɛp Unity State ni Governor Riak Bim. Ɛn ɣöö derɛ nyɔc ɛmɛ derɛ mɛn da̱a̱n dee la̱t kɛ kui̱dɛ derɛ jɛ la̱t. Ko nyɔc cɛ naath cɛ kɛ däk cɛ mi nɛn yɛn ɛmɔ kä kɛn thurni gua̱a̱th ɛmɔni. Governor Riak Bim kɛ kɔr gua̱th inɛn cɛ ruac ni ɣöö dɔ̱ŋ dee kɛn ɛ käk kiɛ dee kɛn ɛ nyɔc dee kɛn ɛ woc ɛ lo̱c cɛ dee mal ben dee wec. Duundɛ tɛmɛ cɛ nyɔc cɛ to̱l, cɛ nyɔc cɛ naath cɛ kɛ däk. Ɛnɔ kɛn ni ti kɔn ti kä Unity State kɛ jɛn gua̱a̱th kä Bentiu ɛn tɛmɛ rɛy wec kä Mayom County tekɛ rɛy cuc kä mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö cɛ nyɔc cɛ wec cɛ jɛ ka̱n. Ɛnɔ kä ŋäc kɔn nyɔc ɛn ɣöö nyɔc tëë ti jiäk ti la tuɔɔk thi̱n. Nyɔc tëëkɛ jua̱th la no̱ŋɛ. Ɛ wa ca la do̱ duɔ̱ɔ̱pdan ɛn tuɔɔk riɛk ɛmɛ kɛ jɛ ɛ wa jɛn ka̱n action ka̱n mal ka̱n kiɛ duɔ̱ɔ̱pdan dee nyɔc ɛmɛ dee jɛ woc kɛ jɛ ka̱n mal ka̱n. Ɛ lo̱ kɛn na kɛn wä lät kɛ duɔ̱ɔ̱pdan dee jɛ mal kap cuɔ̱ŋ kɛ jɛ. Ɛn ɛmɛ jakä nyɔc kööp ɛ naath bɛ kɛ däk kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ kua Governor Riak Bim, Riak Bim kä Unity State kua ilɛ jiök ɛn ɣöö ji̱n ala community du kiɛ community dan ruac cikɛ te rɛy cuc kɛn tämɛ, dɛr tekɛ mi dee lat kɛ kui̱diɛn. Go̱o̱r kɛn luäk mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ ɛn tämɛ kä Unity State ca ruac ɛmɔ ca jɛ kuɛn luäk mi di̱i̱t pa̱ny go̱o̱rɛ jɛ. Rɛy wec kä Unity State ɛn thɔŋ mi ɛ duɔ̱ɔ̱r mi dɔ̱ŋ dee yɛn ɛ go̱r ɛn ɣöö dee yɛn ŋa̱c ɛn ɛmɔ. Ɛn ɣöö Unity State jɛn gua̱a̱th ɛmɛ cɛ nyɔc cɛ jɛ yar kiɛ cɛ tekɛ ti ŋuan ti tuɔɔk thi̱n ɛn thɔŋ mi. Nyɔc ɛmɛ cɛ ti ŋuan cɛ kɛ yar, cɛ duel cɛ kɛ yar, cɛ tiɛc cɛ kɛ yar. Cu mɛn tiɛc tin kɔn ti la tiɛc kumɛ ba kiɛ tiɛc tin kɔn tin la muktamni bänä kiɛ duel la̱t duel lɛ naathin kiɛ office ni cɛ kɛ muɔl bä kɛ nyɔc. Nɛmɛ go̱o̱r duɔ̱ɔ̱m ɛ gɔam dee yɛ kap cuɔ̱ŋ kɛ jɛ ɛ Governor Riak Bim ɛn te rɛy wec kä Unity State kä Mayom County ɛn thɔŋ mi. Gua̱a̱th ɛmɛ mɛn diɛn ɛ banɛ nyɔk kɛ mi guic kɔnɛ, banɛ ruac kɛ kui̱ ciek, ala ciek ɛmɔ ko lɛ la gatdɛ duno ciek gatdɛ mi gatdɛ jɛn cɛ rɛ kɛ gat cuaadɛ. Ɛnɔ a lo stepmother jɛn cɛ wi̱c gatkä cɛ jɛ puɔ̱t kɛ musmar. A di yɛn nɛn gua̱a̱th ɛmɔ mi dɔ̱ŋ di nɛn gua̱a̱th bɛ nyuɔth a kɛl kärɔa cɛ mi nyɔk nyuthi nɔmɔni a gat mi ca moc ca wi̱cdɛ ca jɛ pua̱t musmar. Ɛ ciek gua̱n gat ɛmɔ tëë rɛy duel wal in wi̱ni kä South Sudan. Duundɛ ɣöö kuac kɛ mi naan lɛ rɔɔdɛ kɛ jɛn tämɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Mɛn diɛn banɛ ruac thi̱n, banɛ wä nhiam, bi kɔn wä nhiam kä tin kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn kä Gambela kä Ethiopia. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ tämɛ banɛ ruac kɛ ta̱a̱ da̱a̱n ci ŋuɛ̈ni cikɛ riak kɛ jɛ kä rɛy wec kä Gambela. Ala ŋuɛ̈ni ti ŋuan, ci ŋuɛ̈t kɛl, ŋuɛ̈ni ti ŋuan. Bä tin kɔn i̱ kɛn kɛ lat gua̱a̱th ɛmɛ bä kɛ kuën jɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p da̱a̱n ci kɛn reaction ɛmɔ ci kɛn lat kɛ jɛ. Cɛ tekɛ ŋuɛ̈ni ti ŋuan lo̱ŋ ti ci lɔcdiɛn jiääk kɛ ta̱a̱ da̱a̱n dɔ̱ŋ ci kumɛ cɛ wä kɛ jɛ, kualɛ kui̱c ɛn ɣöö ɛŋu mi tuɔɔk ɛn tämɛ. Ɛnɔ. Kɛn ni ɛn tämɛ kɛn gaat kɔn tin ca kuany kiɛ ŋuɛ̈ni Nuɛri pay kuany ɛn tämɛ tin ca tha̱a̱n ɛn lath lät. Kɛn ŋuɛ̈ni tɔ̱tɔ̱ cikɛ ro̱ŋ kɛ ɣöö dee kɛn kumɛ, dee kɛn ruac kɛ ɣöö kɛn cikɛ contribute kɛ ta̱ydan ɛ cuc Nuɛri kɛ jɛ kɛ kɔr gua̱thidan mëë ti thäŋ kuey kɛn muɔt jul mëë ti kɛ kuäärkä. Ci kɛn kumɛ duŋ Doctor Gatluak Ruɔ̱n Jäl ci kɛn jiök ɛn ɣöö mi dee rɔɔdɛ lot dee nyɔk car thi̱n kɛ duɔ̱ɔ̱pdan dee jɔwda dee jɛ liŋ kɛ jɛ ce̱tkɛ mëëdan ci jɔwda ci liŋ kɛ gua̱thidan. Ŋäc kɔn ni kɛ gua̱thidan ci ŋuɛ̈ni cikɛ lät lo̱ŋ kɛ ɣöö dee mal dee rɛ thi̱n ɛnɔ. Thiec kɛn Doctor Gatluak Ruɔ̱n Jäl kɛ ɣöö dee mɛndan ɛ go̱r kɛ community dee rɔ guäthdɛ. Nɔmɔ mi ci kɛn ɛ kuɛn ɛn gua̱a̱th ɛmɔni. Kɛn ci nɛ go̱r ni ɣöö dɔ̱ŋ dee nɛy ti mɔ ci Nuɛri kɛn kɛ lo̱k kɛ gua̱thidan dee kɛ ŋot kɛ mi wä kɛ kuany kɛ kɛ. Ɛnɔ. Kɛn nɛmɛ ci mi gɔaa kɛ kui̱c ɛmɔ dee kumɛ Gambela derɛ car mi gɔaa dee nyɔk mi guic jɛ nyɔk kɛ ta̱a̱ da̱a̱n ca lɛl kɛ jɛ gaat Nuɛr tin te kä social media. Ŋot dee kɛ kɔr gua̱th in bɛ nöŋ live video ni kiɛn kiɛ tin kiɛ dɔ̱ŋ bä ruac bä kɛ tha̱a̱ŋ nath kɛ video mi bä nöŋ yɛ kɛ go̱o̱r jɛ nɔ bä car yɛn bä jɛ min thiec kɛ duɔ̱ɔ̱p da̱a̱n in dee lɛl ɛŋu mi lɛ rɔɔdɛ kiɛ ɛŋu mi lo̱k ni tin kɔn tin ca tin lo̱k ŋuɛ̈ni kɛn ɣöö dee wä rɛy kumɛ kä kiɛ dee kuany lo̱ dee ŋot kɛ mi lät kɛn tämɛ. Banɛ cɛrkiɛn banɛ kɛ nyuak kɛ kɔr gua̱a̱th in bee. Kɛ jɛn gua̱a̱th mɛn tämɛ go̱o̱r jɛn ɣöö dee yɛn video dee yɛn nyuak ni ri kɔ̱kiɛn. Mɛn di̱t jɛn lo̱ŋ kɛ yɛn gua̱a̱th bia ŋa̱c jɛn ɣöö nyɔc ɛ di̱t dan te thi̱n rɛy wec kä Unity State ɛ nyɔc mi jiäk. Mɛn jɔak mi pani canɛ ŋa̱c kɛ mi ci rɔɔdɛ la̱a̱t ɛn ɣöö tëëkɛ ciek mi ci gat cɛ jɛ naŋ. Ciek mɔ cɛ gat cɛ jɛ naŋ, cɛ jɛ kual la gat wee jɛ kual ni nhiam man ni kɛ nhiam ka̱n kɔn ŋa̱cɛ man gatdä, man gatdä jɛn tëë tɔ̱ɔ̱c kä tëë ni̱n. Gua̱th mɔ cu tek mi ci ben duëël mi ce̱tkɛ ley kä cuɛ gatdɛ cuɛ jɛ kɛp. Kä cuɛ rɔɔdɛ cu bar jɛn wa̱a̱r nhiamdɛ kɛnɛ gat kɛn jɛ jek kä cɛ thuŋ ŋɔc raar gua̱th mɔ. Jɛn jɛ riŋdɛ kɔrɛ jɛn cu kɛn cu ŋɔc cɛ na jiök ni wä jɛn ram mi bäär mi ca̱r kä ŋɔc jɛ jɛ lo̱ŋ kɛ pɛ̈th cäŋ cop cɛn dee cop rɛy muɔth ci kɛn ŋɔc. Ɛnɔ ca ciek mɔ ca jɛ wä jek ni wä ciek nuɔrä. Ɛn ciek dan ɛn wä gat wä jɛ kual kä man gattä kä ciek ɛn te gat bä ɛ ciek nuɔrä ca ciek mɔ ca jɛ kɛp. Ɛ nɛy ti kɔn tin te rɛy wec ɛn wi̱ni ɛnɔ rɛy nuɔri. Ala ciek dan ɛ ya kɛp ca jɛ duec kä ca jɛ thiec dɔ̱ŋ video de cɛn bi go̱r bɛ nyuak jɛ kɛl. Ko ca jɛ duec ni mi dɔ̱ŋ dee nyuak ni yɛ kɛ thur ni baŋ ce̱tkɛ min ŋäc yɛn ɛ. Ca ciek mɔ ca jɛ duec kɛ wä jɛn ca gat cɛ jɛ kual ca jɛ thiec jɛn wä ji̱n ɛŋu mi kual gat kɛ jɛ ca jiök ɛn wä ji̱n ci dap kɛn kɔn dap. Tëë ti ŋuan lo̱ŋ ti ca thiec kɛ jɛ ɛ nyɔk ci social media ce̱tkɛ radio ni tin kɔ̱kiɛn ce̱tkɛ Eye Radio ci kɛn kuäär naan ɛn duec ciek ɛmɔ kɛ kɔr kä mi ca jɛ jek ɛn wä jɛn ɛ jɛn kual gat ɔ. Ko ca ŋäc ni dɔ̱ŋ ɛ lɛt ɛ dɔ̱ŋ ɛ lɛt jɛn lat dan ca tok jɛ ca ŋäc dɔ̱ŋ ci gat cɛ ria̱r mɛm ca gat ca jek ɛ tëkɛ. Ɛnɔ ci wut ɛmɔ cɛ ciek mɔ cɛ jɛ kɛp kɛ ta̱a̱ dan la Nuäär la kɛn raan a duec kɛ jɛ mi ci duer ci lat ca wut ɛmɔ ca jɛ gɔny ɛn tämɛ rɛy kumɛ kä South Sudan. Ɛn ɣöö jɛn i̱ cɛ duer cɛ lat kɛ video de ca record gua̱th dan ɛn duec ɛ ciek ɛmɔ thi̱n cɛ jɛ duec kɛ kɛɛt kɛ ŋu duec jɛ kɛ mi ciw ciw nɛnɛ jɛn duec ɛ jɛ mɔni kɛ ɣöö jɛn cɛ duer cɛ jɛ lat. Kä ɛ ciek Nuäärä nyuɔ̱th nɔ nyuɔ̱th ŋi̱n jɛ duer dan cɛ lat ca jiök ni ɣöö ji̱n mi dee lat kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ mi ci raan ci kɛp cäŋ kɛ duer mi di̱i̱t te dee cɛ lat dee naŋ kä court, dee naŋ kä court, dee luk kɛ court. Nɔmɔ ŋotdɛ ka̱n ta̱a̱ dan te thi̱n ka̱n ŋäcdun ɣöö ca jɛ moc kɛ duer kɛ cɛ video mɔ cɛ record kä ciek mɔ cɛ duer cɛ jɛ lat ɛ cɛ gat cɛ jɛ naŋ. Mi ji̱ ram mi ca gat ɛ naŋ di rɔɔd ji̱k di. Kä ji̱n ɔ ci ŋäth ni ɣöö gat dee tëk. Kä ciek mɔ cɛ duer mi di̱i̱t jɛ lo̱ŋ cɛ jɛ lat kɛ duer dan la lat kɛ raan wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛn ɣöö bi gat mi tɔɔt bi jɛ kual rɛy wi̱i̱n ti kɔ̱kiɛn mi ci rɔɔd lath kä ɣöö naŋ gat raan bi naŋ. Nɔmɔ la jɛ yan kɛ pek tëëkdu kɛɛliw kɛ duer dan ci lat. A kua päl ɣöö dɔ̱ŋ mi ci näk ni jɛ nɔmɔ ɛ bɛ jɛ mɛth. Gua̱a̱th jɛn dan dee kɔ liŋ jɛn gua̱a̱th mɛn ban nyɔk jɛ mi dɔ̱diɛn kɛ bi kɔn tɔk kɔ̱kiɛn ban kɛ liŋ kɛ kɔr gua̱a̱th ɛn bee. Bye bye.